Það óhætt að segja að Kaupþing hafi látið mikið að sér kveða á síðustu árum. Við erum stödd hér í útibúi bankans í London þar sem við hittum Ármann Þorvaldsson og tölum við hann efnahagsástandið og hvernig útlendingar sjá Ísland og íslenskt efnahagslíf. Ármann, þú ert yfir Kaupþingi hér í London. Nú eru erfiðir tímar svo ekki sem meira sagt niðursveiflan í hafin. Segðu okkur aðeins frá starfseminni og hvernig gengur og hvort eitthvað sé að breytast vegna þess árferði sem nú er. Við höfum byggt þetta upp hérna, má segja við höfum verið að byggja starfseminna frá 2003. Fyrst flytjum við hérna, byrjum að byggja upp hérna frá grunni fyrirtækjaráðgjöf þegar ég flytt hérna og Helgi Bergs félaga minn. Og við byggjum upp fyrirtækja ráðgjöf frá grunni milli 2003 og 2005 sem var fóruð úr tveimur starfsmönnum í um það bil 70. Við kaupum sér að Singer og Friedlander ára 2005 og þá bætast við þrjú svið sem er fyrirtækjasvið eða útlánasvið, eignarlegan sem við erum núna að selja og síðan eignastýring. Við stýrum hérna fjármunum fyrir einstaklinga upp á 400 milljara króna. Og síðan höfum við hérna byggt upp tvö svið frá grunni, annars vegar fjárstýring og hins vegar hérna markaðsviðskipti. Þar sem við erum að setja félög á markað og eigum viðskipti á hlutabréfamarkaði. Og þannig að þetta eru þessi sex aðalsvið og eins og ég segi við erum að fara út úr eignarlegu starfseminni sem nú ekki okkar kjarnastarfsemi. Þannig að það einbreytingin sem við erum orðið á undanförnum 12 mánuðum. Við erum að fara út úr því, við höfum líka tekið ákveðna deildir af bankastarfseminni eða útlánastarfseminni og dregið úr þeim en svona aðal hérna sem sagt fókusin er á þessa sömu starfsemi eins og er á Íslandi, það fyrirtækja ráðgjöf og það markaðsviðskipti og útlánastarfsemi og eignastýring, má vel að segja það. Ármann segir þó að ekki standi til að draga saman seglin meira í London. Það alveg óhætt að segja að Íslendingar hafi verið duglegir hér í London og látið að sér kveða. Hefur ímyndin eitthvað breyst eftir að niðursveiflan hófst og hlutirnir byrjuð að ganga verð fyrir okkur Íslendingar? Við erum mikið hér á síðum blaðana, dagblaðana og greinarnar eru vægasagt neikvæðar. Þetta byrjaði þannig að þegar íslensku fyrirtækin fóru að láta að sér kveða þá var nú mikið skrifað þetta. Upphaflega held svona frekar kannski á jákvæðum nótum, svo kom hann að tímabil þar sem að vera að skrifa mikið velt sér upp úr því hvaðan peningarnir kæmu og reynt að gera það tortryggilegt og að skrýtna sögusagnir í kringu það sem átti sér auðvitað enga stoð í raunveruleikanum. En síðan náttúrulega kemur núna þegar að þessi lánsfjár kreppa byrjar að þá byrja frekar neikvæð umræða bæði náttúrulega við höfum séð þá í sjálfu sér allstar sem hefur beinst gegn íslensku bönkunum og það hefur auðvitað haft dálítið neikvæð áhrif. Engin ástæða til að gera lítið úr því og ekkert að gera of mikið úr því en auðvitað hefur það aðeins var það sérstaklega á fyrsta ársfjórðungnum þar sem var mjög mikil neikvæð umræða. Ármann segir þó umræðuna vera breytast til hins betra. Erlendir greiningaraðilar séu almennt ekki neikvæðir í garð íslenska atvinnulífs, en að erlendir fjárfestar séu þó ekki spenntir að fjárfesta í íslenskum fyrirtækjum. Að fara til annars lands er dálítið stórt skref og þegar markaðurinn er lítill og raun ber vitni, þá er það nú kannski frekar svona takmarkaður áhugi, kannski áhuginn hefur verið frekar á því að mögulega fjárfesta í íslensku fyrirtækjunum sem eru með starfsemi annars staðar heldur en á Íslandi. Samkvæmt heimildum markaðarins hafa bankarnir leitað logandi ljósi að undanförnu að erlendum fjárfestum. Ármann kannast þó ekki við það. Hann telur þó frekar mikilvægt samt fyrir í bankana og kannski íslenska efnaðslífið og fjármálakerfið að sína að sé ekki í hreinni einangrun hana, að séu aðilar sem að séu að fjárfesta með bönkunum, séu að fjárfesta í bönkunum, séu í sjálfu sér eins og hérna aðrir seðlabankar, séu að styðja við íslenska seðlabankan, ég held að allt svona sé jákvætt, þannig að það eru eflust einhverja þreifingar þetta en ég í sjálfu sér enga skoðun á því hvort eitthvað sé líklegt að gerast hérna innan skams eða lengri tíma. Hvenær heldur að við komumst út úr þessari krísu og er líklegt að það sé á þessu ári? Ég veit ekki, ég held að hérna, mér finnst nú líklegt að svona freka neikvætt efnahagsástand í heiminum almennt sé nú, ég held að sé líklegt til þess að vera í einhvern lengri tíma, allavega lengur heldur en þetta ár.
maður hefur svona kannski verið að vonast til þess að þessi hvað maður segja bankakreppa eða lánsfjárkreppa svona fari kannski að líða því að henni svona henni ljúki eða allavega þetta fara að verða svona meiri hérna stöðuleiki en ég held að sé nú frekar líklegt og farin að sjást þess merki að sem sagt að áhrifunnar sé síðan farin að gæta í almennt í efnahagslífinu sem að og það getur verið eitthvað aðeins tímabil sem getur staðið í einhver ár. Ýmsir hafa velt við fyrir sér hvort greiningaraðilar og viðskiptajöfrar hefði ekki átt að sjá fyrir hættumerki að erfiðir tímar væri framundan. Við því segir Ármann. Jó, já, ég sá þetta nokki fyrir allavega. Ég, það náttúrulega auðvelt að vera vitur eftir á kannski þegar mann horfa tilbaka séð einhver merki sem maður heyrði, það var mjög lítið, maður var lítið var við það áður en það skall á að menn hefðu miklar áhyggjur að það náttúrulega yfirmáta bjartsýni eins og reyndar oft er áður en einhverjar kreppu skell á en hérna það er menn voru að fara út í undirliggjandi er þetta að það var menn voru að fjárfesta í hvað maður segja nýjum afurðum þessum skuldavafningum og menn mátu bara áhættuna vitlaust en þetta er alltaf að vera vitur eftir en ég get alltaf ekki sagt að ég hafi séð þetta fyrir Er möguleiki, það eru allir sammálum það að virðast allir verið sammálum það að þetta sé náttúrulega bara krísa sem við munum á endanum ganga í gegnum. Er einhver möguleiki á að peningurinn sé bara færast til og eru bara farin til Asíu og Rússlands og á þetta svæði og að það verði uppgangstímar næstu 10, 20, 30 árin og að hér verði bara, hérna, á meðan verði uppgangur þar með þess að verði niðurgangur annarstæðar, hér. Já. Ég mynd nú ekki vera svo svarsinn. Ég held reyndir að sé að það er að verða ákveðin breyting hvað það varðar að menn sjá meira af vextinum og meira tækifærum í heimslutum eins og Asíu og jafnvel Miðausturlöndum. Það hefur orðið mikil tilfærsla á peningum. Bara held ég á síðasta ári út af breytingum á olíuverði þá færðust til held ég 1,2 trilljarður dollara frá þeim löndum sem að eru að neyta olíu til þeirra landa sem að framleiða olíu. Þannig að þetta hefur orðið mikil breyting en ég held nú og manni sýnist nú að mörg af þessum löndum sem að kannski hafa komið vel út úr þessu öllu eða eru það sem er mikill uppgangur að þau eru nú líka fjárfesta hérna í á þessum svæðum það, kannski sem hafa orðið hérna vestur barðin á niðursveiflunni þannig að ég held þetta jafni þessu nú einhverju leiti út en ég held að mörgu leiti og það hefur verið að gera stundafærin ára þá eru önnur svæði heldur en kannski Evrópa og Bandaríkin sem að það sem að er meiri uppgangur og meiri tækifæri Sjá okkur aðeins frá fjármögnun bankana gengur ekki alveg óbáslega illa að fá fé Bankakerfið almennt eru þetta í vandræðum og þá er ég að tala ekki íslenska heldur alþjóðlega bankakerfið að því leitum til að það er búið núna í ár væntanlega hefur verið lokaður hérna í raun og veru lokaður skuldabréfamarkaðurinn þannig að það hefur í raun og veru engin geta fengið langtíma fjármögnun þannig að menn eru bara að reyða sig á að selja eignir og ná í innlán eins og við og aðrir hafa verið að gera og kannski ég sé ekki fram á að verði kannski mikið það verið ekki mikill vöxtur í bankakerfinu og í útlánum fyrir en að það breytist. Íslenskir bankar og íslenskt efnahagslíf hefur eins og fyrr segir verið mikið gagnrýnt af erlendum blöðum og greinendum en væri þá ekki betra að flytja höfuðstöðvar úr landi og losna við Íslands stimpilinn. Ég held að séu bæði kostir og gallar sem fylgjaði að vera á Íslandi það nú ekki kannski mitt að tjá með nákvæmlega hvernig fyrirtækið ætlar að hvað það ætlar að hafa sínar höfuðstöðvar og slíkt en ég held að ég held að séu bæði kostir og gallar við að vera Íslandi að mörgu leiti mjög góðu staður til þess að vera með fyrirtæki og ég er nú kannski sérstaklega að tala skattaumhverfið. Það er ákveðin kostið við að vera stór fiskur í lítilli tjörn, ef svo má segja. En svo eru þetta ákveðnir ókostið við það líka. Það er aðgengi að stærri seðlabönkum og hérna kannski aðgangur að stærri hópa af starfsfólki. Og slíkt, þannig að þetta eru bara kostir og gallar sem að fólk
sem menn veg og meta en ég held að allavega ég get ekki ímyndað mér svona ákvörðun hvort sem það við eða aðrir um að fara frá Íslandi er ekki létt að ákvörðun allavega. Segir Ármann og bætir við að margt væri þó auðveldara ef Ísland væri í Evrópusambandinu, sérstaklega í svona árferði. Þegar að hérna, landið svo Ísland, þar sem að í raun og veru fjármálakerfi hefur orðið svona stór partur og mikilvægur partur, í raun og veru væntanlega mikilvægasti parturinn af efnahagslífinu, að þá fer það að skipta meira máli að hafa jafnvægi í gjaldmiðlahreyfingum og svo leið sem eru þá frekar rök fyrir að menn skoði Evrópusambandið en ég hef nú eitthvað sterkar skoðanir á því. Ármann segir að vissulega hafi margir farið of geist í útrásinni en segir þó að yfir höfuð hafi hún gengið nokkuð vel. Heldur að við munum einhvern tímann eiga svona spretti aftur eins og við höfum átt undanfarin 5 ár? Ég veit ekki. Ég held reyndar að séu ákveðnar þó að það muni margt breytast og það sé margt að breytast út eftir að við höfum farið í gegnum svona lánsfjárkreppu og niðursveiflu í efnahagslífinu þá held ég að séu nú ákveðnar svona undirstöður og ákveðin fyrirtæki sem að hafa verið byggð upp á undanförnum 10 árum eða svo sem að eru komin til að vera og munu stækka í framtíðinni held ég þó að það sé alltaf þegar maður fari í gegnum svona niðursveiflu þá ákveðið tímabil þar sem maður verður bara að haga segli eftir vindum og vera frekar að skera niður og selja frá sér einhverjar eignir að þá held ég að sem sagt mörgum tilfellum að þá undirstaðan og traust og endirstaðar og fólk mun byggja henni þegar framlíðast undir. Þeir sem fylgjast með íslensku viðskiptalífi hafa eflaust tekið eftir því að stórforstjórar og bankamenn hafa verið duglegir við að tala hver annan niður í þessu árferði. Við því segir Ármann. Já, ég verð nú kannski ekki rosalega mikið var við þetta. Ég náttúrulega bý ekki á Íslandi. Ég verð ekki var við annað heldur en allir tali vel um mig, þannig að ég kannast ekki við þetta. Ég náttúrulega upplifa þetta sem svona eitthvað sambland af samkeppni og reyndar að einhverju leiti svona, ég veit ekki hvort að vinskapur en það allavega að fólk þekki hvort annað þannig að menn tala alltaf saman eða líka undir niður alltaf mikil samkeppni sem kannski veldu við að menn hafa alltaf skoðanir á því hvað hinn eru að gera og finnst að vera hérna, og finnst það sem þeir eru að gera að vera miklu sniður og heldur en það sem hinn eru að gera en ég, svo sem ég þekki nú ekki eins og ég segi, ég þekki það nú ekki mikið þessa umræðu. Ármann bjartsýnn hvað varðar framtíð Kaupþings í London og segir Kaupþing 1 sérstaklega ganga vel. Við heldum við séum komin í 10 lönd og ég held ég megi segja að við séum komin í ég held að það sé búið að ná í innlán núna fyrst og fremst á þessu ári sem einhver 6 eða 7 mánuðir fyrir 2,5 milljarða evra og þetta er bara að vaxa þannig að þetta hefur gengið mjög vel og mjög mikilvægt fyrir okkur. Og hvað framtíð bankana í heilsinni varðar, segir Ármann. Ég held að þetta skiptir miklu máli fyrir bankana að aðlagast breyttum aðstæðum sem að við og væntanlega hinir íslensku bankanir erum að reyna að gera. Það verður erfiðar að nálgast skuldabréfalán og það hefur sámarkaður nánast lokaður í ár og það á ekki engungu við um okkur. Þó að það hefur verið talsverð athygli á íslensku bankana að þá er þetta í raun og veru vandamál sem að flestir aðrir bankar eru að glíma við eða eiginlega allir og ég held að fyrir okkur eins og aðra þá séu þetta að reyna að eins og ég segja aðlega spreytum aðstæðum og stýra viðskiptamódelinu í samræmi við það en þá held ég að ef að menn gera það vel þá munum þeim ganga vel.